Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagarya, mga dato na mga bay. Adan na mapi at tutula penutulong ko si Erkano upama ko banyud na ya pamamaki nagapipiyan na mala kekuatan nurunan dauan. Dia kaya tutula na adna sakatawa mama akawasa. Lagi ko to mama akawasa na si mababaling sagyang ko to tigtano bariw. May to adar pa. Naging ko to mga pediyan sagyang ko to ingadiran na ipkagudiran nagyang ko to kawas amama. Saya sabab yan na tigiran na isin na ya amal ligta mama. Ka apiagyan ko to makakakailangan o di nagyang ko to pobre na din yan din kapsedekaan sa sana debu apirato. Yuti sabab pa ipkagudiran. Yan ko to mabuha dar pairan na adin na sa katawkiran na tigitan wa matadiro uman din na kapita na pambagay sa kaniyan sa karni si iko mga tao makakakailangan. Sa dad na bayran kibiyad, libre agiyan ko to akipambagan sa agiyan ko to karni. Na agiyan ko to mga tao sa agiyan ko to ay ngadiran na nadiran di bebantu-bantu agiyan ko to matadiro. Sabab sa agiyan ko to kasakaw niya nakapian niya ni parangay na agiyan ko to mama akawasa na umaniran na mimbelaka may ilay na sisinta niran sa tigiran na hayat tigiran na kawas sa amama amaligat na paganada ang kaagiyang ka iya kasakawagiyang ka iya matadiru. Nagyang ko to ko na mama na umaniya naman nagagiyang ko to akater wagiyang ko to mga pediran na diran di sisinta diran di tetaruan sa mga rarata na badan di makakala sa rata aginawa ugaid na din yan din sumbagan nagyang ko to mga kataruiran. Din yan sinan din sumbagan. Namiya kay sa alungan namiya wapatagyang ko to akawas sa amama na miya kay ito aki mga pagariya asumyong sagyang ko to aki nilabanganon nagutumini boron inong tagyang ko to may to o pamilya niya nagupaman na masipagyan na matanto. Yang ko to ang mga tao sagyang ko to ingad na tigiran na miya kadeket tanong. Nagumiya baya-baya sila katigiran na miya wapatagyang ko to mama ipkagudiran maligita mama. Urian okay wapatagyang ko to mama akawasa na sumiyong sirap masagyang ko to paman na matadiru. Ka kusiran og masa karni. Tigiran og bamit tataros nagyang ko to akalalaya manira na kauyag-uyag. Nakagaya kong makaumasiran nun, napiamugaw niya siran. Di na awakano saya, kadid na karni abakan rakano kibagay. Namiya mamasasiran. Tira na anto na isabab. Amiya po to lagi yung kuto kapambagay nga sa karni, na tigin na din yung katawan. Yung kuto ama maipkagudi wakawa sa atigi wa maligat. Narakiyan naman lagi yung kuto karni dia kan rakano di pamagay. So pira kan narono na makapupuon. Na ipangin sarat yan rakan aded na bakan na teruya sa kataubu. Apaman na tao bagian ko to akarni ap kekuan yun narono na makapupuon. Yuto ini pangin sarat yan. Na iman to amiya wapat sa kaniyan. Namiya dagian ko to akarni ipambagayakan si rakano. Na mga pagarian tunay kekuatan naro atuma. Na pwede kekuatan naro atuma na ubang ka ko kumaagiyang koto ataw si ko kapkilay ang kaon. Naguubang ka di pa makinagaagiyang koto ataw si ko salakaw ron. Kadi nga katawan agiyang koto ipkagwid ka manusia na skanian ipkasabapan adana limo ay pambagayra ka o mga tao. O di naro kisaba pagiyang koto alimor ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga bagariya ginan ipadapaman na kekuatan noro o atuma uba ka dinggagaan sa giyang koto kap kukumanga sa giyang koto maataw. Sa lagi dagiyang koto amiya nagutano atutula agiyang kaya ipkagudiran manusia na runumbes pagpakapo na giyang koto ekasos o atiran tigiran uba ayakir ko na giyang koto matadiro. Na mga pagariya kapag kaya
sa kanwa di mamakin na ada mambu apaman na kekuan niya ron na tuma na mapakaya paman ng komit niyo kaan tanong katukawi. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal mapi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.